Pathian ina mga ise nang misual kalalpan ang mga ise alang lo apoy tamda kuire chin ka adan bo se chin ka Pathian ina mga ise chu mga ina chu mga ina pok at sang le turin lalpan na duce isong lano rim thay ini lai ngay hiyan mga ilet vela hem mi lau vang trong đi to lâu mal som lâu lau vang trong đi to lâu mga che vangin mga ilet la mga itan tuar vela hem naron kalhuna po mga itan rinom vela harsat na aron kalhuna po mga itan thay top chua vero ka mga che min mga isya afuak che lau vang trong sim to su afuak che lau vang cho sim to su mga yem che vang ilalpa su mga ilo kaunaw du mga itan tuar ve turin intit sakro afuak che lau vang akem che lau vang cho inan hung isuya achalo just relationship ani lo lalpa su mga isedu mga ita fam ki ma chun lau da reng reng om lau